Tory peẽ g̃uarã che angirũ, mba'éicha joaitépa hína, péina ja ñaime jeyma katu ñandivekuéra ko árape ñañemindu'u mbykymi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãite jajepy'amongetaha. Ñakontinuamiéta ko'ág̃a la vida de los hijos de Abraham. Ko'ápe árape che añemongetase nendive la Ismael rekovekuére. Ha ko capítulo 25 del 12 al 18 pengo omombe'u péicha. Omombe'u ñandéve la Ismael ñemoñare. Ismael hína Abraham ha Agar ñemoñare. Agar katu Egiptogua, Sara rembiguaire. Péape ja'eporãsérõ g̃uarã iñempleádakuri. Ismael ra'ykuéra ko'ãva, Nebajot héra upe ijypykue, ha umi upe riregua, Cedar, Abdel, Mibsam, Misma, Duma, Masa, Hadar, Tema, Jetur, Nafis ha Quedema. Ko'ãva hína umi 12 Ismael ra'y ha itavakuéra ojekuaa va'ekue héra rupi, maymáva mburuvicha va'ekue, peteĩteĩ hogaguakuéra ruvicha. Ismael oikove 137 áño, oikove puku avei. Upéi omano ha oho itúvakuéra ypykue rendápe. Mba'éicha hína itúvakuéra ypykue rendápe? Oñeñotỹ avei chupekuéra en la misma esperanza ha prácticamente en el mismo lugar. Ismael oñemomba'e upe yvy ojepysóva Havila guive Sur peve ha opytáva Egipto rovái, ojejuhúva ojejúvo Asíriaguio. Asíriagui, ha omano va'ekue upépe ipehẽnguekuéra apytépe. Che bendición ko tapicha ohupyty 137 años de vida. Ome'ẽ chupe Ñandejára 12 ita'yrarã, ha umíva umi ita'ýragui oiko mburuvicha memete, ha omohendapaite avei chupekuéra la itúva. Ha etéko Ismael oaprende va'ekue algunas lecciones de Abrahánpe itúvagui. Ha'e oikove puku aparte, péro la iporãvéva ha'e omohendapaite como debe ser a cada uno de sus hijos, ombojojapaite chupekuéra. Nde che angirũ, ñaaprendékena la Ismael rekovekue. Ñande jaikuaa ko Ismael descendientekuéragui oiko kuri la áravekuéra. Ha ko'ág̃a peve umíva umi tapicha oikovéiti ko yvy ape ári. Ha umíva hénte ohovasáva chupekuéra Ñandejára ko'ág̃a peve avei. Ha'ekuéra Ñandejára família ñandéicha. Ha ñande iporã ñaaprende ko Ismael rekovekuégui avei. Ñañemoĩmi peteĩ ñe'ẽme ñane familiakuérandi, ikatu hag̃uáicha jajedespedi upe Abrahán ojedespedi haguéicha, ko Ismael ojedespedi haguéicha ko yvy ape árigui, ñande upéicha avei jajedespedi ko yvy ape ári. Ñandejára tanderovasa che angirũ ko árape ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.